Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи программӑра. Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль малалла пырать. Чӑваш Ене унӑн президенчӗ Карен Шахназаров килсе ҫитрӗ. Шупашкар районӗнчи ҫырма пуҫӗнче вырнаҫнӑ аш-пӑш тирпейлекен предприяти тавралӑха варлать тесе шутлаҫҫӗ. Тӑван тӑрӑх хастарӗсен пуҫарӑвӗпе халӑх хӑйӗн вӑйӗпех Ҫӗрпӳ районӗнчи пӗр ялта ҫул тума тытӑннӑ. Паян Раҫҫей премьер-министрӗ Дмитрий Медведев федераци субъекчӗсен пуҫлӑхӗсемпе видеоканашлу ирттерчӗ. Унта иртнӗ ҫулхи бюджета сӳтсе яврӗҫ. Канашлӑва Игорь Шуваловпа Дмитрий Казак вице-премьерсем, федераци министрӗсем хутшӑнчӗҫ. 2013 ҫулта ҫӗршыв тупӑшӗ 8 триллион тенкӗпе танлашнӑ, тӑкак 650 миллиард ытларах. Регионсен бюджечӗсен дефицичӗ икӗ хут ӳснӗ. Кивҫенсӗр пурӑнакан регионсем те пур, анчах вӗсен йышӗ чакать. Дмитрий Медведев тупӑша ӳстермелли тата тӑкаксене чакармалли майсене тишкермеллине каларӗ. Калӑпӑр налук ҫӑмӑллӑхӗсене пӑхса тухмалла, вӗсем инвестици хастарлӑхне ӳстермеҫҫӗ-тӗк, пулмалла та мар. Финанс министрӗ Антон Силуанов кӑҫалхи пӗрремӗш кварталти хисепсемпе паллаштарчӗ. Лару-тӑру кӑшт лайӑхланнӑ, субъектсен тупӑшӗ 6% ӳснӗ. Чӑваш Республикинче тупӑш хальлӗхе 15 миллиард тенке яхӑн. Ку тӑкаксенчен ытларах. Налук тупӑшлӑхӗпе Атӑл тӑрӑхӗнче пирӗн республика тӑваттӑмӗш вырӑнта. Паян республикӑра Пӗрлехи информаци кунӗ. Хальхинче тӳре-шара халӑха Чӑваш Енӗн кӑҫалхи виҫӗ уйӑхри экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвӗн пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллаштарнӑ, ачасен ҫуллахи канӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явнӑ. Тӗлпулусенче ҫавӑн пекех республикӑри ӗҫ рынокӗнчи йывӑрлӑхсене сирсе пырас тӗллевпе халӑха ӗҫпе тивӗҫтерсе пулӑшасси ҫинчен калаҫнӑ. Пенси фончӗн республикӑри уйрӑмӗн хыпарӗсемпе, Патшалӑх Канашӗ йӗркеленнӗренпе 20 ҫул ҫитнипе, ачасем валли интернет хӑрушсӑрлӑх йӗркисемпе, уй-хир ӗҫӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене хускатнӑ. Пӗрлӗхлӗ информаци ушкӑнӗсен ертӳҫисем халӑха харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑннӑ, ҫынсене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравланӑ. Инсульт пулнӑ хыҫҫӑн республикӑн физкультурӑпа спортӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Юрий Михайлович Николаев вилсе кайнӑ. Вӑл 1960 ҫулхи ака уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн историпе филологи факультетне вӗренсе пӗтернӗ. Заводра слесарьте те ӗҫленӗ, комсомолпа парти органӗсенче те тӑрӑшнӑ. Республикӑн физкультурӑпа спорт министрӗн ҫумӗ, пичетпе информаци комитечӗн председателӗ пулнӑ. Пӗр хушӑ Ҫӗрпӳ районне те ертсе пынӑ. Юлашки вӑхӑтра Шупашкарти химипе механика техникумӗн директорӗнче ӗҫленӗ. Юрий Николаевӑн ҫутӑ сӑнарӗ халӑх асӗнче ӗмӗрлӗхе юлӗ. Юнпа тулнӑ кӳлӗ ырӑ мар шӑршӑ. Шупашкар районӗнчи ҫырма пуҫӗнче вырнаҫнӑ пӗр предприятири каяшсем ялти кӳлле юхса кӗреҫҫӗ. Кунта пурӑнакансем пулӑшу ыйтса пур тытӑма та ҫырупа тухнӑ, анчах та кӑлӑхах. Ҫырмапуҫ ялӗнчи лару-тӑрупа тӗплӗнрех пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Шыв вырӑнне юн юхать. Ҫак чуна ҫӳҫентерекен ӳкерчӗке ял ҫыннисем курса йӑлӑхнӑ ӗнтӗ. Ҫырма-ҫатрара вылякан шӑпӑрлансенчен вара ватӑ кинемейсем пӗрре ҫеҫ мар асанне хӗрлӗ сӑрӑ юхать тенине те илтнӗ. Ҫырмапуҫӗнчи Аказеевсен предприятийӗ выльӑх пусса аш-какай тирпейлесе кӑларать. Унти каяшсем вара ялти кӳлле юхса кӗреҫҫӗ. Ял халӑхӗ каланӑ тӑрӑх, ҫу уйӑхӗн 11-мӗшӗнче ҫак вырӑнта юнлӑ шыв шӑнкӑртатса юхнӑ. Эпир ҫитнӗ вӑхӑт тӗлне тасамарлӑх юхни курӑнмарӗ. Каяшсем тухакан пӑрӑха вара ҫӳп-ҫаппа витсе хунӑ. Тепӗр енчен пӑхсан, ҫырмари ӳкерчӗк пӗрре те савӑнтармасть. Таса шыв юхакан вырӑнта ҫакӑн пек тислӗк тӑкнӑ евӗр ырӑ мар шӑршӑ кӗмелле мар. Килӗшмӗ. Ара, шӑршипе кам килӗшет ӗнтӗ? Никам та килӗшмест ӗнтӗ ӑна. А мӗн тӑвас-ха ӗнтӗ ӑна? Шӑналӑк карма ҫук. Хуҫисем ӑнлантарчӗҫ. Вӗсем аттестатсем туса лартатпӑр тесе. Ну, уже ҫулталӑк ҫурӑ иртсе кайрӗ. Ним те тумарӗҫ. Вӗсем туса пӑхнӑ. Ну, вӗсен технологи кайман. Ҫавах ял халӑхне тарӑхтарса пурӑнма юрамасть. Предприяти ертӳҫи Оксана Аказеева пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсем тасамарлӑха кӳлле юхтарса кӑлармаҫҫӗ. Каяшсене эрнесерен ятарлӑ пысӑк машинӑсемпе тиесе тухаҫҫӗ. Предприятире тасатмалли сооруженисем те вырнаҫтарнӑ. Ҫакна ҫирӗплекен документсем те пур вӗсен. Тӗрӗслеве Чӑваш Республикин патшалӑх ветеринарин службин, Роспотребнадзор специалисчӗсем те ҫитнӗ. Пирӗн халь пӑхса тухмалла пӗтӗм тӗрӗслевсене, если енчен те малтан таса мар шывсене пӑрахнӑ пулсассӑн ҫак юхан шыва, кӳлӗсене. Лаборатори. Лаборатори исследованийӗсем тӑрӑх пӑхсассӑн, если ҫав анализсем тӑрӑх пысӑкрах пулсан, ҫак кӑтартӑвӗсенчен, ҫирӗплетнӗ кӑтартӑвӗсенчен, то вӗсенчен уже пӑхса тухма пулать, вӗсем как бы саккуна пӑсакансем тесе. А тӗрӗслевсӗр калама ҫук. Ҫутҫанталӑка варалаҫҫӗ, вараламаҫҫӗ тесе калама ҫук ун пек тӗрӗслемесӗр. Хальлӗхе Акадеевсен предприятийӗнче пысӑк тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Кӳлӗри шыв та анализ витӗр тухмалла. Ҫырма пуҫӗнче пурӑнакансем вара малашне шыв хӗррине канма ҫӳрессе чунтан шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Вӗсем ытти ял ҫыннисенчен нимпе те кая мар. Тӑван ҫӗр яланах эшертӗр тесе тем тума та хатӗр. Патшалӑхран укҫа-тенкӗ кӗтсе илменнипе Ҫӗрпӳ районӗнчи Каткасси ялӗнче пурӑнакансем хӑйсен вӑйӗпех ҫул тӑваҫҫӗ. Ку ял калӑпӑшӗпе те, пурӑнакансен йышӗпе те пӗчӗк шутланать. Икӗ урамра пурӗ пурӑнмалли 49 ҫурт вырнаҫать. Машинӑсем ҫӳремелли ҫулӗ те пулман та, халиччен те ҫук. Ҫавна кура юлашки ҫулсенче ҫамрӑксем пысӑк ялсене тата хуласене куҫнӑ, ял сӳнме пуҫланӑ. Анчах мӗн пӗчӗкрен ҫакӑнта ӳссе ҫитӗннӗскерсем тӑван тавралӑха пӑрахса хӑварасшӑн мар. Вӗсенчен чи ыркӑмӑлли Валентин Иванов. Арҫын хӑйӗн укҫипелен ятарласа стройматериал туяннӑ тата Шупашкартан техника илсе килнӗ. Яла пачах пӗтерес килменнипе пӗлтӗр эпир пуҫларӑмӑр ялта ҫул тума. Пӗлтӗр ӗнтӗ эпир турӑмӑр кунта пӗр километр ҫур, наверное. Халь кӑҫаллӑха ӗнтӗ пирӗн юлчӗ пуль тепӗр ҫухрӑм. Ҫак ҫула тусассӑн эпир Каткасси ялне, наверное, ҫӑлса хӑваратпӑр. Халӑх яла туртӑна пуҫлать, халь ҫамрӑксемпе калаҫап та пурте ҫул пулсассӑн яла килес кӑмӑлпа калаҫаҫҫӗ. Каткасси ялӗн ытти ҫыннисем те ӗҫсӗр тӑмаҫҫӗ. Халӗ вӗсем чӑваш халӑхӗн сӗм авалтан упраннӑ ниме йӑлипе ҫул тӑваҫҫӗ. Кашни ҫуртра пурӑнакан вӑйне шеллемесӗр тӑван яла хӑтлӑ тума тӑрӑшать. Паян эпир ӗнтӗ кунта Валентин Иванович тӑрӑшнипеле ҫул сарма пурте ял халӑхне тухнӑ. Ҫынсем нумай пуҫтарӑннӑ. А пурте ҫитсе те пӗтейман пуль. Килекенӗсем татах та пур пуль. Паянхи куна ял ҫыннисем ҫул тумашкӑн мӗн чухлӗ укҫа кайни пирки шарламаҫҫӗ. Укҫа-тенкине шутла пуҫласассӑн пирӗн нимӗн те пулмасть, тет Валентин Иванов. Каткассисем ҫак ҫула кӑҫал туса пӗтересшӗнех тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫамрӑксем тӑван яла таврӑнсан ҫӗнӗ ҫул тӑрӑх хӑйсен мӑнукӗсемпе утасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Олег Цыпленков. Мускаври куҫса ҫӳрекен дельфинарий пирӗн республикӑна ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче килнӗ. Хӗрлӗ кӗнекене кӗртнӗ тинӗс чӗрчунӗсем ҫынсен аллине мӗнле майпа лекнӗ-ха? Вӗсем закона пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ-ши? Ҫак тӗлӗшпе Чӑваш Енре чӗрчунсен тӗнчине сыхлакан УМК организацийӗ тӗрӗслев ирттерет. Чӑваш Енри чӗрчунсен тӗнчине сыхлакан УМКА организацийӗн хастарӗсен шучӗпе хӗрлӗ кӗнекене кӗртнӗ афалин дельфинсем хӗрхенӳсӗр санитари нормине пӑхӑнман условисенче пурӑнаҫҫӗ. Мускав дельфинарийӗ тӗп хуламӑрта саккунлӑ майпа ӗҫлет-ши? Ыйту хуравне хальлӗхе татса паман-ха. Вӗсен ӗҫ-хӗлне тӗрӗслес тӗлӗшпе УМКА организаци Чӑваш Республикин прокуратурине, ветеринари ҫутҫанталӑк надзорӗн тата Роспотребнадзор управленийӗсене ҫыру ҫырнӑ. Тӗрӗслев ирттерме сӑлтавӗ те пур-мӗн. Мускав дельфинарийӗ Санкт-Петербург, Хабаровск, Белгород хулисенче гастрольсем иртнӗ вӑхӑтра йӗркене пӑснӑ. Пӗрремӗшӗ дельфинарин хӗрлӗ кӗнекене кӗртнӗ тинӗс чӗрчунсене тытма лицензи те ҫук-мӗн. Иккӗмӗшӗ тинӗс ҫӑлтӑрӗсем пӗр хуларан тепӗр хулана куҫарнӑ вӑхӑтра санитари тӗрӗслевӗ витӗр тухман. Право йӗркине пӑснӑшӑн вӗсене штрафланӑ. Чӑваш Енри чӗрчунсен тӗнчине сыхлакансене тепӗр пулӑм та килӗшмест-мӗн. Раҫҫейри ҫутҫанталӑк надзорӗн управленийӗ кӑна Хӗрлӗ кӗнекене кӗртнӗ чӗрчунсене ирӗксӗр майпа тытма лицензи парать. Мускав хулинчен килнӗ куҫса ҫӳрекен дельфинарий вара ҫутҫанталӑкра ҫухалма пуҫланӑ шыв чӗрчунӗсен вӑйӗпе укҫа ӗҫлесе илессишӗн кӑна ҫунать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Раҫҫейри халӑхсен кинематографине аталантармалла. Регионсенче наци кадрӗсене хатӗрлес ыйтупа ытларах ӗҫлемелле. Бурятсемпе якутсенчен тӗслӗх илмелле. Кун пирки паян Шупашкарта иртекен кинофестиваль президенчӗ, Раҫҫей халӑх артисчӗ, Мосфильм киноконцернӑн генеральнӑй директорӗ Карен Шахназаров журналистсем валли йӗркеленӗ пресс-конференцире каларӗ. Паян республикӑн культура пурнӑҫӗ Шупашкарти кинофестивальпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн Раҫҫей кинолентисене анлӑ экран ҫинче пӑхма май килни чӑннипех те пысӑк савӑнӑҫ. Унсӑр пуҫне кӑмӑл тӑвакансем паллӑ артистсемпе тӗл пулаҫҫӗ, ҫавра сӗтелсемпе мастер-классене хутшӑнаҫҫӗ. Ҫичӗ ҫулта кинофестивальте 300 ытла кинокартина кӑтартнӑ. Уявӑн кӑҫалхи программи те пуян. Пӗр эрне хушшинче темӗн тӗрлӗ мероприяти иртмелле. Вӗсене халӑх хастар хутшӑнать. Карен Шахназаров фестиваль шайӗ ҫулсерен ӳснине каларӗ. Ҫакна куракансем кинозалсене йышлӑ ҫӳрени те ҫирӗплетет терӗ вӑл. Илемлӗ фильмсен конкурсӗн жюрине ертсе пыма Раҫҫей халӑх артистне Глеб Панфилов кинорежиссера сценариста шаннӑ. Сирӗн куншӑн тивӗҫлипех мухтанмалла, палӑртрӗ Карен Георгиевич. Глеб Анатольевич шӑп паян 80 ҫул тултарчӗ. Сумлӑ юбилея вӑл Чӑваш Енре кӗтсе илни кино историне кӗрсе юлӗ. Республикӑна унӑн мӑшӑрӗ СССР халӑх артистки Инна Чурикова та килнӗ. Шупашкарти фестивале лекес тӗллевпе вӗсен ӗҫ графикне улӑштарма тивнӗ. Ҫак вӑхӑтра вӗсен шӑпах Израиле гастроле каймалла пулнӑ. Наци киностудийӗсем ӳкернӗ фильмсем пирки те кӑсӑкланчӗҫ журналистсем. Сӑмах май, кӑҫал сахал йышлӑ халӑхсен программине Чӑваш киноӳкерекенсен союзӗн фильмӗсене те кӗртнӗ. Вӗсен йышӗнче Владимир Синяевӑн «Последняя кража», Вячеслав Ориновӑн «Манӑн та телейлӗ пулас килет», Владимир Корсаковӑн «Юха», Александр Степанов «Пӑртан чупкӑн», Франци хӗрӗ тыткӑнлар чӗрене кинокартинӑсем. Ҫавӑн пекех куракансем ыран Андрей Васильев режиссерӑн «Нарспи» илемлӗ фильмпа паллашма пултараҫҫӗ. Ӑна жюри членӗсем хак парӗҫ. Карен Шахназаров Раҫҫейри кашни тӑрӑхра кинематографие аталантармаллине каларӗ. Якутсемпе бурятсем ку енӗпе лайӑх ӗҫленине асӑнчӗ. Нумаях пулмасть вӗсем Мосфильмран пулӑшу ыйтнӑ. Халӗ вара хӑйсем те сывлӑш ҫавӑрса янӑ. Пултаруллӑ режиссерсем сахал мар. Фильмсен йышӗ те ку тӑрӑхра ӳссе пырать. Кӑҫалхи программӑна Мосфильм 90 ҫул тултарнине халалланӑ. Ҫавна май «Карнавальная ночь», «Кубанские казаки» тата ытти паллӑ кинофильм кӑтартӗҫ. Унсӑр пуҫне Шупашкарта пурӑнакансем киноконцерн музейӗнчи экспонатсемпе те паллашма пултараҫҫӗ. Карен Шахназаров Мосфильм совет саманинче чи пысӑк студисенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Вӑл халӗ те ӗҫлет. Ҫулталӑкра 80-на яхӑн проект пурнӑҫлать. Кино та ӳкерет. Журналистсемпе Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ Александр Панкратов-Черный та калаҫрӗ. Режиссурӑпа 20 ҫул ытла ӗнтӗ ӗҫлеменнине пӗлтерчӗ. Нумаях пулмасть «Украсть Бельмондо» фильмра ӳкерӗннӗ. Икӗ эрне каялла сериалта хӑйӗн пултарулӑхне туптанӑ. Ытларах вара Мускаври тата Питӗрти театрсенче вылять. Артистсене драматурги ҫитменнине каларӗ. Ку енӗпе ытларах ӗҫлемелле тесе шутлать. Олеся Русакова, Антон Вовк, Республика. Карен Шахназаров паян республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа та курнӑҫрӗ. Кинофестиваль президенчӗ Шупашкарта 5 ҫул пулман. Ҫак хушӑра чӑвашсен тӗп хули палӑрмаллах улшӑннине асӑрханӑ вӑл. Карен Шахназаров республика Пуҫлӑхӗн пӳлӗмне кӗрсенех Шупашкарта илемлӗ ҫуртсем ҫӗкленнине, йӗри-тавра тирпей-илем хуҫаланнине палӑртрӗ. Михаил Игнатьев режиссера Чӑваш Ене килнӗшӗн тав турӗ, чӑваш чӗриллӗ кӗпе парнелерӗ. Тӗл пулура Глеб Панфиловӑн юбилейӗ пирки те калаҫрӗҫ. Пӗлӗшӗсем ӑна кунӗпех саламлаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри вӑл хальхи вӑхӑтра ӑҫта пулнине пӗлменнипе ҫырӑва Чӑваш правительствин ҫуртне те янӑ. Менелник тӑвакана Мускавра та ҫухатнӑ. Александр Панкратов-Черный вара пресс-конференци хыҫҫӑн тӳрех Шупашкарпа паллашма васкарӗ. Чӑваш Ене вӑл мӑшӑрӗпе пӗрле килнӗ. Актер Шупашкарта 90-мӗш ҫулсенче пулса курнӑ. Студент ҫулӗсене вара Чулхулара ирттернӗ. Унта та Атӑлпа киленнӗ вӑл. Ҫавӑнпа та Шупашкарти кӳлемӗшре уҫӑлса ҫӳренӗ май ҫамрӑклӑхне аса илчӗ. Май пулсан Шупашкар ҫинчен фильм ӳкерме хирӗҫ мар вӑл. Ҫак шухӑш уҫӑлса ҫӳренӗ май пырса кӗнӗ. Ҫак вырӑнта Нарспипе Сетнер юратӑвӗ пирки питӗ хитре кино ӳкерме пулать тесе шутлать вӑл. Александр Панкратов тӗп хулара хӑйне евӗр палӑксем сахал маррине те асӑрханӑ. Спорт тренажерӗсем нумаййи те ырӑ пулӑм. Шупашкар Европӑран нимӗнпе те кая мар пулнине асӑрхарӗ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.